Ibere wiko mwaka bwechiri bubere na ibere niko bona atebire nainde no are ase busase atebe yo guchekuriye kerugo kyo bujumbe asoba chori buri busi mwaka bwechiri bubere 25 na ibere imeye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira asekeria hakatebire buna nigo igatia magendro ari achagetie umwaka uyu 1997 taraikirana mbaka bono kago kwana imeye wodi ya mekenene iyo gotoka ase bunge yo ya burabu kyango iniga sabiro Mugirango subusu komwari bagase ntundende erindanya ariko bakagoikirania amagendra ari achagetie Omo bunge umukoro oyo North Mugirango burabu oyo arengabisi koro mwaka 1997 goikatuo tu omoske Joseph Ombasa Kiangoi ngati yabarai korwa North Mugirango ya bono baereire ganga yogocha kuborie keroge kyo mwaka 2027 giagera emyaka ya nana akorete gasi eyiye kororekana bakarero eyiye abantu benyorite bakarero nkoru 1997 paka 2002 oche gaiga oikasa matanga otebe bona ikire gaiga abantu bekera ini abantu abanyawaji asa matanga nona abande baruwa ji constituency chinde bantu bagenda bagumitina bamindo North Mugirango amangana naro gusiyeye engima mosa go itakire constituency barate yero gire ya mujumbe lakini gaga Mugirango ya rugoro na mukonya Kiango irodi asege karobene na bariki bamangana ime ya mekenene bunge ya burabu weekend ye iga Kiangoi oyure bosio nabo igo monto bwoko boko mwegenwa uwo munachi omonene kino mukoro David Kenani Maraga nigo atebirenga okoirana kwaye ase siasa nigo kogochicha ase kirianga nigo korwarwa bisi magendro tayane kiweme bunge ya North Mugirango kali igetari kerigia itu giakira asense moye kibara nali muroche ebareye entanga ni yeramu ekorukisi cha masiti ebare ndine ntu alengereti na ende ngo chiko yekwana na iguna igo enkore ya nekorito yake ebare ikorua mokomoni egoeta asakoruguna isinta eije etirimboke eso etombe mate iga onye togendere ni program ina abwate angalero kiri skuru igebwate paka naone jitairinse Kiango Yombasa nigene kiringa tagote nane kiama kya UDA chipati chiangini vaitiri jitarinse no isatu chiangini vaitiri na inchukoranje otenne chikura koruga iga ase pati yaitu ni interne ekura kini pati ntate ne chikura UDA tindi gote ne kiagara iganye gente na UDA terage ndio burai ase nchire indonge asensemo yabana siasa abo bakwamerania igoro yechingwana cha one term na two term ganale gote abana generally na toso gotwara masikani na ende tosikane na oyo nkobori are gento kiaye ne kiama ya ngondi basi tiga abo ne rororo takobekana goikobori ase pati kiagera taria ya wananchi na wananchi mpata getina obachorere ayo monyene onye kuro onye gogocha gotagetobo president to tagochorera abantu na oyo ntagete Steven Nyarikembonde Ensoko TV North